mina olen Maido. Me tuleme siis vaatamas Helsingi nädalaraportit ja täna teeme nädalaraporti number 35 meie Tallinna kontorist Liftist 99. Esimese uudisena see, et meil on Siimult väike õpetussõna, kuidas lihtsasti leida Tinkeri kontakte. Me ei näita, kuidas see käib, vaid me jagame teile video, mida te saate siia alla klikides ise eraldi näha ja siin räägite, kuidas see päriselt käib. Järgmisel on meil hea uudis tiimist. Meilega on liitunud uus toppi juht, kelleks on Alex. Tere Alex, show! Minu nimi on Alex. Ma saan hästi keel väga hästi aru ja ma saan sinuga rääkida. But again, my preference is to speak English with you. My goal, first and foremost, is to bring strategy and clarity around the product. Kui seda Alexi kohta rohkem teada, siis poetada siia nimi. Alex on vastanud neljale küsimusele, mida meie kliendid küsisid Alexi käest. Seega, poeta ringile ja sa saad rohkem lugeda selle kohta, kes Alex on, mida teid on ja kuidas on seda teid. Selleks, et jutte jääks ainult jutuks ja jõuaks ka päriselt tegudesse, siis oleme võtnud ette kliendi küsitluse. Ja oleme võtnud loomulikult next level teadmise ja selleks on meil Rune. Rune has years of experience on surveys. So in this survey, we will ask your honest opinion and your feedback. And we promise to use this information to make Ezeal even better as a product. So we encourage you to actually reply to the email, just answer the survey, and we're hoping to get your honest feedback. Aitäh, et vaatasid Ezeali nädalaraportit. See oli küll eesti ja inglise keeles, nagu öeldi. Plaanime välja minna välisturgudele, seega me peame muutuma ka rohkem ise inglise keeles. Nii et järgmise korrani, tšau!